Уары сур мит Къуыдары, схойы арф кӕмтты уад, ӕмӕ урс-урсид тары сырд нӕ ары бынат. Мит, ыссад мит хыссӕйау, атылд кӕмтты ӕмлӕгъз, мӕнӕ хохы чыссӕйы бабукъ-иу гуыбыр къӕс. Аныхст зӕххы бынтондӕр, уаты мидӕгӕй тар, бады урсхил зӕронд лӕг, схъавы лӕзӕгӕй арт. Зӕрдӕ не хсайы ӕхсӕв, азӕг хорзӕх у дард, хъус чидӕр зӕлтӕ ахсы, ис чидӕр бӕсты сӕрд. Ашы сабыр хӕдзарӕн нал ис бинонтӕ сых, чи сыджыты тары, чи та дардмӕ фӕлыгъд. Ӕмӕ лӕскӕрӕй хатгай фыны бауасы фыс, ӕмӕ хуынкъкоммӕ радгай давы хӕтӕлтӕ мыст. Ӕхсӕв ног мит ныууарджен, у мӕ бонцъӕхтӕм дард. Ис чидӕр бӕсты уалдзӕг, ис чидӕр бӕсты сӕрд.